على رسول الله. Mes frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou kelke instan, mo pou demann zot pou konsantre lor seki mo pou dir. E seki mo pou dir, li extrememan inportan. Inn demann mwa pou vinn koz lor ladrog. Malerezman, bann frer ek bann ser, mo pena enn mesaz de lespwar kan mo vinn koz avek zot azordi. Ladrog ti rant dan Moris dan lezane 70, 75, avek enn bi politik. Alepok, li ti rantre pou fini enn kominote. Bann gran dimoun parmi zot pou kone sa. Bann madam pe tann mwa bien laba, hein? Li rantre pou fini lakominote mizilman. Dan bann lane 90, 95, 2000, ladrog koumans shifte dan lot kominote so lame, sa al dan kominote kreol. Al dan kominote kreol. Target bann kominote kreol pou fini. Parski sertin bann dimoun trouv lafors kreol avek lager Kaya an 99. E bann zenn ki pa zot pa pou kone, zot bizin demann zot bann gran dimoun, bann evennman ki'nn pase dan nou pei, bann evennman mazer ki'nn pase, li inportan zot kone, nou bann zenn konn sa bann kiksoz. Ler trouv lafors kreol dan lezane 99, dir kouma bizin shifte sa lor zot pou fini lakominote kreol. Touzour parey avek enn lobzektif politik pou fini bann kominote. Me seki arive an 2015, plizier dimoun, plizier kominote trouv, koumadir, sa ti kreol site la, li koumans ser kat-kat, koumans ser Raptor, koumans gagn kas. Bann lezot kominote, lespri devlope, dir koumsa, be to kone, be nou kapav vinn ris bien vit. Ziska touderman, gagn enn garson 21 an. Li fer enn krim pou li rant dan prizon, pou li al zwenn enn bos ladrog. E li dir bos ladrog la koumsa, mo pa anvi travay mwa, me fer mwa vinn parey kouma twa. 21 an, li ena isi la, dan prizon la. Li rant dan prizon zis pou zwenn sa bos mafia la, pou ki li kapav kone ki li bizin fer pou li kapav gagn kas, pou li kapav vinn ris vit. An 2015, Moris konn enn explozion inkrwayab dan ladrog. Rant dan tou landrwa. Tou landrwa, mo pe dir. Mo resevwar bann dimoun, bann frer ki'nn tom dan ladrog dan biro kot mwa, e mo demande ki landrwa. Zot dir mwa, Sebastopol, bann landrwa ki, koumadir, lontan ladrog ti zis dan lavil. Roche Bois, Plaine Verte, ti konn zis lavil. Apre to tann Sebastopol, to tann Bambous Virieux, to tann Camp Diable, to tann, wi, Camp Diable isi, hein. Camp Diable isi. Malerezman, zot lor lalis, hein, zot lor lalis. Pena enn landrwa, mo pe dir, ki ladrog pa'nn rantre. E bann dimoun vinn kot mwa, dir mwa, Badil, ki, zot amenn zot garson kot mwa, dir mwa, Badil, ki pou fer? Donn enn solision. Mo dir zot, mo nepli kone. Mo'nn koumans dan reabilitasion. Mo'nn al swiv enn staz an Sid Afrik pou konpran kouma pou reabilit bann frer ki'nn tom dan ladrog. Nou'nn aprann laba kouma fer sa, nou'nn gete kouma bann la pe fer sa, kouma zot pe travay, pou vinn esey inplimant sa Moris isi. Azordi la, bann frer, ler kouma pe koz ar zot, access point ladrog inn vinn partou. Savedir reabilitasion pe vinn extrememan difisil pou fer a Moris. Kan enn frer inn rant dan sa lanfer la, la, kan enn zenes inn rant ladan, koumadir, se one way ticket. One way ticket. Ena dimoun, ena avoy dan sant, wi, ki avoy dan sant, pe esey dezintox, fer dezintox. Me apre de semenn, kan zot sot dan sant, zot retonbe. Parski mo dir twa, partou, akse ladrog partou aster. Ena enn bann solision ki mo pe esey amene, mo pe dir bann la koumsa, koumadir, inn fini dezintoxifie enn tigit dan sant, esey fer zenes la post li, avoy li enn lot pei deor, pa les li res Moris. Sa mo pe dir twa, telman sitiasion grav, ki mo pe dir bann la, pou res Moris la, fer dezintox la, pa pe marse. Pa pe kone. An 2008, enn sosiete fransez fer enn reportaz a Moris. Li dir twa, ena anviron 25 000 toxikomann a Moris. An 2019, rapor NIU sorti, li dir twa, inn ariv 50 000. Tou derniereman la, sa, selman sa sif la, li bizin verifie. Enn dokter vinn sur lapres, li dir koumsa, inn ariv 350 000 toxikomann a Moris. 350 000. E le problem ladan, bann frer, bann toxikomann ki mo pe gagne dan biro, bann ki pe vinn swiv tretman avek mwa, pe vinn rod enn ed, pou nou dir, sa bann frer la, ler to get zot, si to ena enn tifi lakaz kot twa ki pankor marye, Get mo bel zetwal, hein, to fer mizer to donn to tifi. Konpran ki mo pe dir twa la? Konpran ki mo pe dir twa la? To ena enn tifi lakaz la, to get sa piti ki tom dan ladrog la la, to fer mizer to donn to tifi. Inn gagn 3 semenn de sela, enn garson vinn dan biro kot mwa. Zoli ti labarb, zoli garson. So mama dir mwa kouma li travay manager dan enn gro konpagni. Manager dan enn gro konpagni. Dir mwa manager dan enn gro konpagni. So loto, so lakaz, dir mwa, be, li pe marye, inshallah, desam. Mo pe panse, mwa, li pe vinn fer couple therapy, li pe fer terapi koup kot mwa, parski li pou marye desam, li pe anvi gagn formasion avan li marye. So mama dir mwa kouma non, be, li dan ladrog. Inn fini fixe maryaz. Mo poz enn kestion, mo dir li koumsa, eski fami tifi kone? So mama dir mwa non, pa kone. So mama dir mwa koumsa, nou al manze kot fami kote tifi. Li dir papa tifi pe dir, pa fasil pou gagn bon garson, zordi tou dan ladrog. Li dir mwa, be, sa ler la, koup mwa pena disan. Mo dir, mo dir, enn sans pa mwa ki papa. Parski mo ti fini koup twa. To kone ki ete sa la, to al marye to tifi ek enn dimoun, li pa'nn dir twa ki li dan sa problem. Si ti dir twa, li problem, enn lot zafer. To ti ava deside, si pa to pou donn to tifi, to pa pou donn to tifi. Parski la, ena ka nou pe gagne koumsa la. To pe bon fer tifi la konpran, tifi la dan ladrog, pa fasil pou to viv ar li. Persiste, persiste, inn kit lakaz, inn kit lakaz so papa, inn ale. Kit lakaz so papa, inn ale. Persiste pou li marye. Ena ki mo'nn bizin fer zot nika momem. Marye zot. So mama dir mwa koumsa, be, marye li parski pa pe konpran. Pa pe konpran. Marye li, apre 6 mwa, kan li deryer mwa, dir misie donn mwa talak. Dir misie donn mwa talak. E kan pa gagn talak, ankor ler mwa, to aster la, be, dir ou foser. Kan ti pe koze avan, ti pe fer konpran, pa konpran. Pa ekoute. Marye mem la. Me aster, ler pe pas mizer, pe pas martir laba, parski al get bann fami. Mo pe dir twa zordi aster la, mo ti pe dir sa, mo dir kapav dan 10 an, sak fami mousalman pou ena enn dimoun dan ladrog. Mo dir dan 10 an. Me malerezman, bann frer, mo trouv sa pe fini koumans arive. Mwa, dan landrwa kot mo reste, mo lakaz, sak lakaz ki antour mwa, sak vwazin, bann vwazin ki kouma dir, ou manz pistas, zot lakot, kot kote la la, sak vwazin, mo pe dir ou la, ena enn dimoun ki ena relasion ek ladrog. Ena ki vande, ena ki droge mem, ena ki ferme akoz ti pe transporte, zis dan mo landrwa kot mwa, mo pe dir zot la. Sa kalite la inn vini la. E pe gagn ladrog ki pe gagn azordi, pe gagn ladrog pir. Leroinn ki alepok, ti ena 6 poursan leroinn, azordi, li ena 17 poursan leroinn ladan. E bann zenes la, zot pa pike, zot fime. E kan zot fime, bann tras, lontan, kan zot ti pe trouv enn dimoun ki so fizik sanze, kan li ti pe pike, li pa parey azordi. Se pa fasil pou remark sa. Mwa, mo dan ladan, mo'nn zwenn bann la, mo'nn kotway bann la, kan mo get enn dimoun, mo fini kone, mwa pa tann li dir mwa, li dan ladrog, mo dir, ki to pe pran? Mo get li, mo fini kone. Parski nou abitie ar sa. To konpran? Sa, si li pe pran leroinn, sintetik, to ena enn sans rekonet li. Parski sintetik, li deform enn dimoun so fizik, sintetik. Li deform enn dimoun so fizik. Me nou pe gagn bann chartered accountant, bann frer. Nou pe gagn bann inzenier aeronotik, dokter. Sa bann kalite kad la ki nou pe gagne dan ladrog la. Pa pe gagn bann vakabon lor sime, pa pe gagn bann fami batiaras, pa gete bann fami. Lafami rant kot mama, mama, papa, mama jilbab, mama parda, papa moutawalli masjid. Nou pe gagn bann dimoun kouma nou gagn hafiz Quran. Hafiz Quran. E bann la, e sa ki drol ladan, sa ki extra, extra soz. Ladrog so pri pa le bese, sorry, pa le monte. Dizef monte, tou zafer monte. Ladrog la so pri res parey. E pena peniri, personn pa koz peniri ladrog zame. Tou toksikomann ki mo'nn zwenn dan biro, personn pa dir mwa pa pe gagn ladrog. Bann la kone gagne ladrog la. Malgre ki to tann dir pe ramase mem partou, pe intersepte, sipa ki, ladrog la rantre mem. Vedir, pou mwa, ena kouma dir bann kartel aster, ladrog la pe fane li. Si to trouv enn lekip inn gagn trape, kone enn lot lekip inn fini rantre. Ladrog la pe fane. E sak kominote ena so kartel. Mem kominote sinwaz ena so kartel zordi. Sa kalite la inn vini, bann frer. Kouma dir, met ledwa deor. Se sa koze la. Ena dimoun kapav li konpran, ena dimoun ki la pa konpran. Mo dir koze la, mwa, mo res dir mwa. Mo dir bann la koumsa, mo garson, si mo pa lakaz, mo dir li to fer namaz dan lakaz mem. Mo dir, mo pran to responsabilite. Mo dir li ziska masjid, mo pa le to al tousel. Parski ena masjid, bann la pe vande devan. Zot krwar, zot krwar, hein? Mwa, mo lor terin, mo dan bann sitiasion la, mo viv bann kiksoz preske toulezour dan biro kot mwa. Kot parfwa, kouma eta, ena dimoun kan vinn kot mwa, zot dir, mo nepli kone ki pou fer pou zot. Zot dir mwa kouma bizin avoy dan sant, ok, bizin avoy dan sant. Al dan sant, enn mwa, de mwa, resorti, retonbe, reale, ale koumsa, ziska bann zanfan dir mwa, Oustaz, nepli kone ki pou fer. Nepli kone ki pou fer. Sitiasion ladrog koumsa la zordi, bann frer. Inn anpire partou. Inn anpire partou. Mo per pou bann zanfan. Kanmem mo dir bann zanfan koumsa, o maximum, hein, si enn zour bizin, bizin dir koumsa, Allah inn sap mwa. Allah inn sap mwa. Mwa, Allah inn donn mwa kouraz pou protez mo bann zanfan. Me selman, to bann zanfan, so bann zanfan, zenerasion ki pou vini apre la, ki pou arive? To pou kapav protez, to pou kapav anpes zot al zwe ek sa zanfan, vwazin so zanfan? To pou kapav anpes zot al laba? E dan lekol, pa koze, hein, dan lekol. Mo pa pe koz lekol, kouma dir, bann SSS, bann soz la. Mo pe koz lekol islamik. Mo pa pe koz garson. Mo pa pe koz garson, mo koz tifi. Inn gagn 3 semenn la, set tifi pe bwar dan lekol islamik, mo dir zot. Enn tifi lor so paz Facebook, li dir ki sigaret li fime, fim mas. E li amenn mas dan lekol, li gagn li avek sa dan lekol. Lekol islamik, mo pe dir. Dan Form 2, enn garson, sa kote garson, dan Form 2, enn zenn garson. Limem sef, limem bos mafia vape dan lekol. Mwa ti kone ki ete sa vape la, bann zanfan pa kone ki ete sa vape. Selman enn zar sigaret sa zot rise. Pa vape ki touy moustik la, atansion, bann gran pa pe kone. Pa vape ki touy moustik sa. Enn vape ki zot met bien avek sa. Dan Form 2, piti la, li'nn fer enn lot zanfan kokin 600 roupi so lakaz pou vinn asiste, pou vinn aste sa avek li dan lekol. Sa kalite la, mo dir. Dan lekol kot ete la. Ziska azordi, nou pe poz kestion, eski lekol ankor safe pou nou bann zanfan? E kan nou pe koz lekol islamik la, dimoun dir kouma, nou avoy nou zanfan lekol islamik parski laba li pe gagn enn tipe din, li pe gagn enn tipe koze din. Me, an mem tan, eski bann lekol safe pou nou bann zanfan zordi? Ki pou fer? Kot pou met bann zanfan? E la, ninport ki politisien, la kan mo tann politisien dir koumsa, be, vot mwa, mo pou kontrkare ladrog, nou pou fini ladrog, sa gete. Mo letan mo gagn kate riye dan mo vant sa. Hein? Parski mo kone li manti, li fos. Li fos. Pena sa. Pa pou ena. Ninport ki gouvernman ki pran la, hein? Ninport ki gouvernman ki pran, pena sime bann zet ladrog. Kot inn arive la? Amwin fer parey kouma inn fer dan Afghanistan. Afghanistan, ler bann Taliban pran, dan 4 an, bann la fini ladrog net. E to kone premie pei prodikter, premie pei prodikter lopiom dan lemond, se Afghanistan. Afghanistan, li pa plant ladrog, nou. Nou inporte, nou. Bann la plante kot zot. Dan 4 an, bann la fini ladrog net. Me zot fer, gouvernman, mem lotorite, fer enn crackdown extraordiner lor tou bann san ladrog, sa. Fode lotorite ena sa volonte la. Me kas pe tro rantre, kouma pou donn zot, kouma pou donn tou bann madam 2000 roupi par mwa? Kouma pou donn tou, sak zanfan ki ena 0 a 18 an, 5000 roupi, kouma pou donn sa? Nou bizin realize, bizin realis. Fon CEB inn vid. Lakes CEB inn fini defonse. Zot fini, Air Mauritius lor bor fayit. E kot pou gagn kas? Ena pe dir, wi, be, Langleter pou done. Langleter pankor done. Kot pe gagn kas pou promet twa pou donn twa la? Sak zanfan ki vini pe gagn 2000 roupi, deza korek, twa. E pou nou, bann la apel sa, ladrog inn vinn enn lekonomi an limem, enn pilie lekonomi Moris. Enn pilie lekonomi sa. Avek touris ki pe vini, to kone ena bann touris ki vini, zisteman, zot al rod bann pei kot ena ladrog. Sa partaze dan bann lotel partou. Sa ki to gagne lor sime la, sa ki bann Morisien gagne la, sa se bann deziem grad, trwaziem grad sa. Bann premie grad la garde pou bann touris dan lotel laba. Akoz sa, nou pa pou fini sa, zot. Swa to anvi fini, sa fer kouma dan Filipinn fer. Filipinn ale, lapolis trak bann marsan lamor, ale touye. Pena pou amenn lakour pou al fer sa, ale touye. Kan lotorite mem pran. E pa selman lotorite pa kapav fer sa. Pa selman lotorite pa kapav kone sela ki marsan lamor la Moris. Lotorite kapav kone, pa kapav kone. Konbien? Kouma pou konn sa? Kouma lotorite pou kone? Moustas lik. Si lotorite pe kapav ekout zournalis, pe kapav ekout tou dimoun, li pa kapav ekout baron ladrog? Zafer sinp sa. Enn politisien, enn gran politisien, li dir koumsa, ladrog, kouma bann la pe aste ladrog. Pa aste lokal la, aste kouma? Internasional, pey an kwa sa? An ki zot pey sa? An dolar, deviz sa. Me pa kapav trak sa, FSI pa kapav trak sa, kapav trak sa. Kapav kone sa ki bann baron ladrog la. E bann la kone tou sa. E kouma mo dir, selman sak gouvernman, sak parti, ena so lekip ki les ladrog fane. Manz taler so lekip. Kan zot tann dir entel inn ale, zot dir Franklin inn ale. To kone Franklin pa dan lekip MSM. Li dan lekip lot kote. Inn avoy li manze. Sakenn ena so lekip, mo pe dir twa. Aster nou, antan ki paran isi, enn soufrans atros sa, souvan, to kone, to realize, enn mama vinn dan sant, li dir nou koumsa, mo pe kit mo garson ar zot. Li dir, be, kit enn kout zot gagn pwazon, zot donn li. Li dir, pa les li retourn lakaz ankor. Gete kouma to pou panse lor mama la, twa. Selman mwa, mo'nn trouv mama la, mo'nn get mama la so larm, mo'nn get bann fami kouma ruine, ruine. E lafami ti ena set, wit magazin. E mwa, ba dir, enn sel magazin reste, sa si pou al fini. Ruine net sa. Fini, kas fini net. E la, kan li vinn kot mwa, li pa dir mwa avan so garson dan ladrog, li dir mwa, ba dir, pena baraket dan kas, tou kas inn fini. Li pe anvi mo met sa lor ledo Saitan. Li pe anvi mo dir li, to kone, inn fer sorselri lor twa, sorselri ki'nn fini to kas. Kan mo dir li koumsa, be, bann zanfan korek? Li dir mwa, non, ena enn dan la, ena enn dan, inn tonbe, ba, li dir, be korek, mo'nn fini konpran kot to kas pe ale. Ena paran, li dir mwa kouma mo oblize gard 2000 roupi pou mo garson toulezour. To imazinn twa 2000 roupi toulezour. Par mwa, li fer twa 60 000 roupi. Li garde pou so garson, pou so garson pa al kokin. Parski ena, alhamdulillah, kouma dir, kan to pe trouv bann video, bann dimoun ki al kokin, to pa tro trouv mousalman, to trouv zis bann lot kote, parski bann la pena otan kas zot. Mousalman, paran la ki li fer la, li? Li aksepte, kouma dir, rod sa kas la, donn so garson la. Li dir, mo donn twa, pa al kokin, pa al fatig mwa kot vwazin. Li donn li garson la kas toulezour. Toulezour, ena paran ki dir mwa mo gard 500 roupi pou li, ena ki dir mwa mo gard 1000 roupi, ena ki dir mwa mo gard 2000 roupi. Depan ki doz. Mo deza demann enn frer dan labank, mo dir li, kouma, konbien doz to pran par zour? Li dir mwa, konbien kas ena, frer? Li dir mwa, konbien kas mo ena, mo trouve. E doz la, lor 500 roupi, mem li pa le monte, li sere 500 roupi. Tou kitsoz, tou fre, tou zafer monte, li pa monte. Li res parey. Sa si li pe pran leroinn. Pran sintetik la, pa koze sa. Sintetik, kan enn frer rant dan sant, li'nn pran sintetik, pa kone ki pou fer ar li. Ki fer? Parski dan sintetik, pa kone ki zot mete. Pa kone kouma pou tret li. Pa kone ki prodwi pou donn li, kouma pou tret li, pa kone. Sa sitiasion. Ena pe drog avek, ena pe pran leroinn, ena ki pe pran sintetik, ena ki pran konprime. Sa si gagn lor black market. Ase malgre tou kontrol ki'nn amene, kan to al kot enn dokter, kan enn sikiat pe preskrir twa medikaman, li pou donn twa enn papie zonn, enn papie spesial ki to bizin pou to gagn sa medikaman la. E mo demann bann frer la koumsa, ekout, to gagn konprime pregabalin. Pa gagn, oustaz. Gagn lor marse, nou kone kot tras pran la, nou. Swa pregabalin, swa li pran Nova, li pran bann konprime koumsa, li bann antidepresan, li pran sa, li met li enn avek sa. Me se inkrwayab, inkrwayab azordi kot pe ale. To pa pou krwar. E mo sa, to get bann zanfan ki pe rant ladan, pa bann, e boukou osi. Sa enn lot kitsoz ankor, lot size an limem sa. Sa zafer ki apel gandia la. To kone ki kestion mo pe atann ek bann zenes la? Par exanp, mo pe atann bann zenes pou dir mwa koumsa, ou panse gandia haram? Parski li vinn telman normal. Telman normal. Gandia, telman normal. Lontan, pou nou dir devan nou papa, se pa nou fim enn sigaret. Enn traka sa. Azordi la, sa semenn la, mo ena enn garson, li'nn telman fim gandia, li'nn telman fim gandia, so paran amenn li kot mwa dan biro, pa'nn dir mwa li fim gandia li. Garson la pe koumans koz bann koze, so papa dir mwa, li pena lozik dan sa ki li pe koze. Li dir mwa, li pe dir koumsa, be Allah pa existe. Li pe koz bann koze, kouma dir, li aret al lamaz. Li pe koz bann koze, li dir mwa, to kone mo leker, li koz ar mwa, mo ekout mo leker. Li dir mwa, mo leker pe dir mwa sa, be samem sa. Li dir, me mo leker pe dir mwa to pe vinn fou. Li dir, be ou bizin ekout to leker. To pe konpran ki pe arive la? Telman li fim gandia. Apre ki mo al kone so paran, dir mwa non, be li fim gandia toulezour. E devan so mama, li pe dir kare kare, Zanvie mo ti fim boukou, aster mo diminie, enn fwa par zour mo pe pran li toulezour. Gandia. Kare kare, san okenn laont, san okenn soz, li dir devan so mama. Ena ki garson, papa fim ansam tou. So mama dir mwa ki mo pou dir li, be li so papa fime. Ena ki mo'nn gagne, ena ka ki mo'nn gagne, mama la fime. Piti pran dan tirwar so mama, inn amenn lekol. Sa isi la. Bon, la, azordi la, kot pe gete, pa kone kot met latet. Si dan zot landrwa, zot pena enn lekip for, enn lekip solid ki vey zot landrwa, ena plizier tip daksion ki bizin fer. Sitiasion pou grav, sinon, hein, pou ariv enn nivo kot mo pe dir twa, to pou bizin kit landrwa ale. Pou per pou to bann zanfan. Get bien ki mo pe dir twa, nou pe koze, nou, nou pe trouv sitiasion la kouma vini. Parey kouma inn gagn 15 an de sela, Imran Laloo dir koumsa, be pou bizin ariv enn ler, kan to tifi inn gagn demann, to pou bizin dir garson la, amenn enn papie ki so tes lirinn, so tes disan, li pena sida, li pena ladrog dan so disan, li pena ladrog dan so lirinn. To pou bizin amenn sa papie la. Ler mo tann Imran Laloo ti pe koz sa 15 an de sela, mo dir, it's a bit far-fetched. Li inpe farfelu sa. Azordi, mo pe dir twa kot pe arive la, la, kot pe arive la. Mwa, mo pe al mont enn sosiete, mo pou mont enn institision la, ki pou apel Oasis Family Council. Kot, kouma dir, enn zour, inshallah, li pou ariv enn nivo, kot, kouma dir, tou mousalman morisien kan pe marye, pou bizin pas par la. Pou to kapav gagn ransegnman ki bizin lor sa dimoun la kan to pe marye. Li pou bizin amenn so bann sertifika, li amenn so bann tes, li montre mwa ki korek. Parski mo dir twa, to pa pou kone. To napa pou kone. To pou get zanfan la, to pa pou kone si pa ena. E pa zis garson sa, hein? Ena so tifi isi. To pa pou kone si pa tifi la inn fim gandia, to pa pou kone. Me nou, atraver bann rezo ki nou pou instale atraver lil, nou pou gagn ransegnman lor bann dimoun. Enn kol telefonn, nou pou fini kone intel, intel dan tel sitiasion, nou pou inform paran, me vwala sitiasion la, koumsa ki to pou fer. Get bien avan ki to donn to tifi. Tansion finn ariv tro tar. Bann frer ek bann ser, si antan ke paran nou pa leve, nou pa fer kiksoz. Paran, bien sinp, ekout mwa bien la, bann papa, antan ki papa, to bizin extremman pre avek to zanfan zordi. Extremman pre. Si mo kapav dir twa, pa les to zanfan ena kamarad, si to pe trouv mwa mo pe exazere, gete twa, mwa mo fer li kot mwa selman. Tou sa ki mo dir twa, mo seye fer li momem. Mo pa pou dir twa enn kiksoz ki mo pa pe kapav fer. Mo pa pou dir twa enn kiksoz ki mo pa fer. Kan mo kapav fer, mo dir twa fer li pa. To bizin extra pros ek to kamarad, ek to zanfan. Kamarad ek to zanfan. Kot to zanfan ale, kot to, sirtou garson, kot to garson ale, to bizin al ansam ar li. Bann mama, to bizin pre avek zot bann tifi. Kot to zanfan ale, to zanfan pe al zwe foutbol, al zwe foutbol ar li. Al ansam ar li, al get li zwe foutbol. Alor, pa kit li tousel. Mo gagn enn bon zwer foutbol, ti pe zwe foutbol dan premie divizion, Mousalman. Bon, bon foutboler. Premie divizion ti pe zwe. Rant dan ladrog. Li rant laba, li koumans frekant sertin bann, enn lot kominote laba, rant dan ladrog atraver foutbol. Gym. Pa dir, be al gym sa, les mo garson al tousel. Pa les li al tousel. Mo dir twa la, mem dan masjid, mo pa les mo garson al tousel. Al konpran kouma mo pe dir twa sa. Mo pa les li frekant personn, e mo pa kapav ferm mo garson dan lakaz, kouma dir, li vinn kikenn ki pa konn personn. Non. Mwa, mo vinn so kamarad, mo amenn li, kot to anvi ale, mo amenn twa. Mo tifi anvi vwayaze, mo al kit li enn plas, mo res enn tipe lwin, mo gete ki li pe fer, ki so bann kamarad, mo ena tou linformasion lor bann zanfan. Malgre sa, mo pe dir twa, mo pa an sekirite la, hein. Malgre sa, mo pa an sekirite. Mo, sa zefor la ki mo pe fer sa. Mo bizin extremman pre avek mo bann zanfan. Extremman pros ek mo bann zanfan. Sa premie zafer. Deziem, veye ki to zanfan gagn enn ledikasion dign. Tre, tre inportan. Pa negliz so ledikasion dign. Pa negliz kan ena bann kozri koumsa la, amenn li, fer li vinn ansam ek twa, depi tipti fini fer amenn li. Bon, e mo pa trouv, ki laz to ena twa? Hein? 13 an. Hein, twa, ki laz to ena twa? Hein? 8 an? Be, enn zenn zanfan 8 an la dan kan diab. Kot bann lezot zanfan 8 an? Ah, ankor de tipti pou deryer. Ah, wi. Sa larzan, bizin fini amenn bann zanfan. Amenn bann zanfan dan plas kot pe fer kozri. E sa bann kalite, bann kozri la, bizin kontigne, bann frer. Bizin kontigne. Rapel la toultan, bizin tape, bizin done. Tre inportan sa. Napa negliz sa zafer rapel la. Enn kozri tou le semenn, bizin ena pou zot lafami, pou zot zanfan, bizin enn koze tou le semenn, bizin enn rapel. Pa dir mo deza kone sa. Fer kouma dir enn bay dir kouma mo pe koumans la leson lavi profet. Pa dir mo deza kone lavi profet, mo kone sa, pa al ekoute ankor. Amenn to zanfan, fer li reekout li ankor. Koz konsernan din, donn priorite din, get so madrasa. Pa fer kouma ena paran, lekol li donn extra linportans, me madrasa, din, li pa donn linportans. Kouma? Enn ti lapli pe tonbe, li pa pou avoy zanfan la madrasa. Me leson matematik, pena sime rate. Gro lapli toransiel, li pran so loto, li pou amenn li, li pou amenn li, li pou amenn li. Enn ti lafiev to ena, madrasa korek, to kapav ale. Lekol pena sime, to gagn lafiev 46, to pou ale ar. Pa avoy to zanfan sa mesaz la, ki fer li konpran ledikasion sekiler pli inportan ki ledikasion din. Pa donn li sa. Parski sel kiksoz ki kapav fer to zanfan res dimoun, se din. Se din. Dayer, ena enn organizasion zapone ki apel Arigato. Li, li'nn konpran ki pa pou kapav fer moralite rant dan dimoun, exsepte par pas atraver relizion. Li'nn etablir bann program antie lemond pou fer moralite rant dan zanfan atraver relizion zanfan la. Zot inn konpran ki relizion servi pou fer enn zanfan vinn pli moral. E koz avek to zanfan lor sa bann danze ki ena la. Fer li konpran ki dan lekol kot limem, pou ena bann kamarad. Res koz avek li, res dir li, pou ena bann kamarad ki pou vinn ofer li sigaret. La, mo pe dir twa, mo pe dir sigaret, enn garson fek sot dan ladrog enn mwa. Li dir mwa enn kamarad vinn get li devan laport, oubien enn kouzin mem vinn get li devan laport. Li dir mwa koumsa, li pa dir mwa enn doz 500 roupi li. Li dir mwa, "Mo donn twa premie doz la gratis." Zot donn twa gratis. Zot dir to zanfan fime. Aster, sa ki problem aster, sa fer ki ladrog, lontan kan pike la, ena zanfan ti pe per pou pike. Aster, lefe ki to fim li, li vinn extra fasil. Met a ris sa enn kout to gete, gout sa enn kout to gete. E la, enn main cause ki bann dimoun tom dan ladrog, se kiriozite. Dimoun kirie, an kirie, dimoun anvi kone ki ena ladan. Sa ki pe zet nou bann zenes ankor zordi. Frekantasion. Vey to kamarad so frekantasion. Pa les li frekant bann zanfan. Gete kisannla li pe frekante. Al ansam ar li, res kamarad avek li, res pros avek to zanfan zordi. Tre, tre inportan sa, bann frer. O nivo basti, bizin organiz bann lekip. Bizin organiz bann lekip. Pa les sa, pa les zot basti dormi. Si masjid pe dormi, les masjid dormi. Partou koumsa. Mo pa kone kot zot ete, me partou koumsa. Masjid inn vinn enn plas kot zis fer lamaz, apre sorti ale. Alor ki nou bann zanfan ti bizin dormi dan masjid. Ti bizin koumsa kontan dan masjid. Aktivite ti bizin ena plans dan masjid. Enn fwa bann zanfan, mo ti amenn zot dan masjid. Zot demann, "Oustaz, ki pou fer?" Mo dir, "Ki zot anvi fer?" Zot demann, "Anvi zwe PlayStation." Mo dir, "Korek, amenn zot PlayStation, met dan masjid." Dan masjid, mo ete. Mo ti pe fer imam laba. Apre mo gagn pouse, mo gagn met mwa deor. Parski mo pe fer zanfan zwe dan masjid. Me sa bann zanfan la, zordi zot vinn gran. 2004, zordi 2024, apre 20 an, bann la dir mwa, "Oustaz, nou konpran kifer ou ti pe fer nou zwe dan masjid." Mo dir, "Kifer?" "Parski nou ankor dan masjid la zordi. Nou vinn la, nou ti pe zwe, nou gagn sa mahol la, nou res dan masjid mem, nou pa'nn kit masjid. Ziska zordi, nou ankor dan masjid. Si nou zwe." Ena bann frer lontan, mo rapel, Bhai Parvez, ena mem Bakar Baimia, mem Mustapha Biari, zot ti pe fer bann kwin de zanfan dan masjid, fer bann zanfan zwe dan masjid. E tou bann zanfan ki pas ladan, zot ankor rapel sa bann moman ki zot ti pe pase dan masjid, pe zwe dan masjid. Bann aktivite ki ti pe fer dan masjid la, ti extraordiner. Bann zanfan zot leker inn res atase avek sa. Malerezman, li pe fini azordi. Organiz bann aktivite pou zot bann zanfan dan landrwa. Sak semenn, sak semenn bizin aktivite. Pa gagn drwa ena enn basti, enn masjid, koumadir, ena inn depans par milion pou aranz sa. Apre, les li koumsa mem. Servi zot masjid, organiz aktivite. Alor, mo trouve zot ena enn zoli sant isi, mashallah. Pa sant, enn zoli hall zot ena. Kantite aktivite kapav fer dan sa hall la isi. Kantite aktivite kapav fer. Met bann spor, organiz bann tournwa. Pa fer spor, koumadir, enn fwa letan vinn fer enn fende, vinn zwe enn tigit boul, ale, pa gagn sa, pa pou marse sa. Fer konpetision, avoy bann zenes la dan bann konpetision nasional, internasional. Fer bann aktivite kouma, pa pe koz enn aktivite sportif azordi. Pa dir zenes la vinn bat enn tigit boul avek twa, to pe panse to pe fer gran aktivite. Non. Fer li vinn, koumadir, profesionel. Ankouraz zot pou al bann nivo, pou mont bann nivo, pou met serye ladan, pou amenn zot o nivo Lafrik, pou al zwe foutbol laba. Oubien fer bann, kouma, tir a lark, archery, ki rekomande dapre sunna. E ena potansiel ladan, kapav al lor konpetision nasional. Par la, nou klib la, nou ena enn klib archery. Sa dernie konpetision nasional, nou pran trwaziem plas o nivo nasional o nivo archery. Par la, dan Moris la. Nou pe zwe dan elit dan Moris. E nou pe anvi avoy nou bann zenn o nivo Lafrik, mem o nivo olinpik dan 2028, inshallah. Nou pe gard sa bann kalite lespwar la pou zot kapav atase avek enn kiksoz, pou zot pa al avek sa lot ladrog la, lot kote. Sa kelke lide an tet, mo dir twa, ki bann kiksoz ki nou deza pe fer lor terin. Proksimite, travay ek zot, konesans, donn zot spor, donn zot aktivite, parski zenn, pli gran lennmi pou nou bann zenn, se letan lib. Kouma li pena nanye pou fer, li pou al rod kiksoz pou li fer, li ena lenerzi, li pou al rod depanse li. Si pa donn li enn sime apropriye pou depans so bann lenerzi, li pou depans sa dan. Bann frer, mo pa pou retenir zot lontan, deza tar. Mo espere ti expoze ki mo'nn fer zot pran konsians di danze, e mo ta pena okenn landrwa ki proteze azordi. Si ena kit kestion, mo pran, oubien si pena, mo pou terminn la mem. Si ena kiksoz zot anvi demann mwa, enn ti zafer zot anvi kone, ninport ki zafer zot kapav demann mwa, mo pou reponn zot, inshallah. Lekol islamik la, seki finn gagn zot avek bann ladrog, avek bann fime, oubien kwa. Me lekol pa okenn sanksion kont bann. Pa kapav. Lalwa extra protez zanfan zordi. Extra protez zanfan. Mo tann depi enn depite sortan dir koumsa, mo, kan mo vinn minis la, ledikasion, mo pou fer lekol vinn 8h30 a 4h. Piyaz. Piyaz pou al fer sa. Li dir profeser nepli sever ek bann zanfan. Kouma profeser pou sever? To kriye, to kapav gagn kes zordi. To lev to lavwa enn tigit for. Li abi verbal, li kontan abi verbal, donk li pa kapav pourswiv twa. Profeser la dir, ki mo fer? To rant dan klas azordi, mo dir twa, enn profeser, li trouv enn lekip pe zwe kart par deryer laba. Li pou les li zwe, li pou les li zwe, li pa pou dir bann nanye. Li pou fer so klas trankil, li pou ale, li. Sa ki anvi swiv, swiv, sa ki pa anvi swiv, pa swiv. Lekol pena lemwayin azordi pou to met enn zanfan deor. Pa fasil pou met enn zanfan deor. Parski paran ena, bann lotorite inn donn zanfan tro boukou drwa. Inn donn paran tro boukou drwa. Pa fasil pou met disiplinn ek zanfan zordi. Enn bel problem dan lekol, disiplinn, bel problem, bel problem. E sa ki tris ladan, se dan lekol islamik ki ena li plis, pli pir, mo pe dir. Pli pir, mo pe dir ou, dan lekol islamik. Dan bann lekol SSS, parfwa ou gagn enn serten nivo de disiplinn enpe pli for ki dan bann lekol islamik. Sa ki tris, sa ki atriste mwa, direk. Enn lekol kot ena din, bann zanfan ti bizin plis disipline. Al dan serten lekol, mo pa anvi sit bann non isi pou pa, kouma dir, abes kikenn, me al dan serten lekol islamik, dan ler kot ena klas, ou kapav trouv zanfan pe marse dan lakour, dan soz, kouma dir, koumsi rien nete. Profeser pe bizin galoup deryer zot pou al gete ki klas zot ena, ki klas pena. Me par kont, sa bann kiksoz la, bann pratik la, dan bann lekol SSS, ou pa gagn li laba. Me kifer kot nou li koumsa zordi? Yes. Salam. Sa problem lekol la, nou trouv li toulezour. Ewa. Mwa, mo dir, ou akonpagn zanfan kot li ale. Wi. Sa enn meyer metod. Eski ou pa panse bann organizasion, wi, ki konbat ladrog dan Lil Moris, bizin lobi avek lotorite? Bizin kwa? Lobi avek lotorite. Wi. Ki, eski nou ena sa posibilite fer home schooling la, parey kan sou Lafrik? Zoli kestion, zoli kestion. Fer homeschooling. Wi. Li enn solision ki mwa, mo'nn anvizaze. Dayer, mo bann zanfan, laplipar mo bann zanfan fer homeschooling. Mo pa avoy lekol. Mo pa avoye, mo pa avoye. Mo pa ti anvi dir sa, mwa, kestion la vini koumsa, vini. Mo bann zanfan res lakaz. Mo rod bann titer, mo fer zot pran leson. Haya. Ena haya, to konn haya. Ok. Laplipar bann zanfan pa al lekol. To konpran? Zot res lakaz, zot pran leson, apre zot ale, zot konpoze dan lekol, zot anrezistre zot non laba, me zot konpoze zis pou gagn sa lexame la, akoz sa. Me mo gagn boukou problem avek lekol, lekol mem pa'nn konpran mwa komansman. Me apre zot trouve zot pe kapav fer nanye, me zot bizin les mwa koumsa. Parski zot menas pou tir bann zanfan lekol tou, mo'nn ale, social worker inn deryer mwa, inn galoup deryer mwa. Kapav gagn problem sa, li riskan, li riskan. Me selman mo'nn trase, mo'nn manage. Mo pe koz la, ti enn dimoun. Mo pa kone si pa tou dimoun kapav fer sa. Yeah, yeah. Wi. Yes. Nou al rasanble zordi la, alhamdulillah. Yeah. Mwa, mo propozision a ou. Wi. Mwa, mo dir, nou bizin fer masjid nou vivan. Wi. Propozision ki mo fer avek ou, wi, se ki nou pe fer, sible sertenn rezion. Kontakte Parski kan ou pe dir nou desann lor terin, nou fer enn lekip, nou konbat ladrog, nou konbat sesi, sela, li pou difisil, nou resours bien minim. Atraver masjid, atraver bann dirizan masjid, nou kapav fer travay la mars. Definitivman, mo dakor avek twa, sa ki li pe dir la interesan. Kontakte bann dirizan masjid, apel zot, fer zot bizin met sa realite la devan zot. Me selman, enn zafer ankor mo pou dir twa, get dan landrwa kot mwa, ena enn ti lekip zenes, zenn deboute, zot zis, koumadir, fer night watch, fer neighborhood watch, parski telman voler ti pe koumans fer enn soz, zot met bann plakar, nou pe get twa partou lor bann kolonn. Me zot ramas bann dimoun minwi, minwi, enn madam ti pe vann so lekor dan lakaz, dan mo sime, mo pe dir twa. Mo pa ti kone mwa. Me bann la, zot ramas sa madam la, li pe vann so lekor, so misie pe atann li dan zardin, li pe vann so lekor laba pou ladrog. Bann la, ler fer night watch, savedir zot fer kar, 3 er tan lekip, 3 er tan lot lekip, bann la fer kar, inn veye. E pandan la, sa inn desann enn tipe, sa ki zot la kot mwa. Parfwa, si nou pe atann, ou va dir, to bizin kontrol to landrwa, me zis, at least si enn ti lekip leve dan enn sime, to clear enn sime. Touzour to kone enn sime inn libere. Aster koumsa, ena terin foutbol, ena archery, ena bann spor ki zot mem, zot kapav kontakte bann frer ki dan domenn, apel sa bann frer la vini fer sa bann aktivite la kot zot. Si to pou atann dirizan masjid, to riske, koumadir, to seve fini gagn petal. To konpran? Si to pou atann mem sa bann. Ah, se la. Deza, ba, inn ariv serten laz, deza, kouma pe kapav, inn pa res boukou pou ale, e pou li ki se. To konpran? Mo rapel enn landrwa ti ariv sa, enn bay, li malad, sorry, li ariv enn serten laz, so dir li koumsa, be, form enn de zenes pou donn azan, pou donn azan dan masjid la. Li dir, non, sa mo plas, sa mo pa pou donn personn. De semenn li malad, masjid pa'nn donn azan. Li gagn boukou difikilte, e pena zenes. Me sa mem bay, kan li'nn arive malad, li'nn fer apel so bann zanfan, so madam dir li, be kifer pe apel zanfan? Li dir, non, be, pou kone, be, pou laboutik, sa la ki pou pran, so biznes, sa la ki pou, tel zanfan pou gagn tel kiksoz, tel kiksoz. Materyelman, li pe kone, li pou ale, li bizin partaze. Me kote din, li pa pou les bann zanfan. E dan masjid, kareman pous zanfan. E parfwa, to tann bann azan ki donn dan bann masjid azordi. Wi, sa, fransman, ena dan landrwa mem kot mwa, ena enn bolom kan li donn azan. Mo bizin met koton dan mo zorey. Pa fasil pou tann sa bann kalite azan. Mo dir li pe vomi lor sa mikro la. Mo pe koz enn sinp zafer la. Koumadir, atraver nou azan, nou pe repous nou bann zenes depi masjid. Inkrwayab sa, sa ki pe arive zordi. Be si mo dir, mwa, mo dir zot enn zafer, mo pe dir li, mo pe dir li. Si arive, pran li avek sa ki mo pou dir la, la, pran li avek pinset selman, la, pran li avek pinset. Mo pa konn sitiasion zot landrwa, mwa. Mo pa konn sitiasion zot landrwa. Pran li avek pinset. Mwa, mo dir zot enn zafer, si ariv ler azordi dan masjid, dan basti, sipa ena sink, sis masjid, tou le sink, sis pe dormi, mwa, mo dir mont enn setiem. Al dir mwa, mo pe fer divizion, gete ki to pou dir mwa. Mwa, mo dir si sink, sis masjid pe dormi, be al mont enn setiem. Okip li zot. Si bizin gagn enn barak, gagn, gete ninport ki zafer. Si pa pou pran letan pou fer bann la konpran, pa pou konpran, me mont enn pa, mont enn masjid. Mwa, kot mwa, Nanpay, ena 13 masjid laba la, mo pou al mont ankor enn la. Si mo gagn lokazion mont ankor enn, mo mont ankor enn la. Parski tou le 13 masjid pe dormi. Tou inn pous zenes. Tou inn pous zenes. Enn Ramadan, bann zenes pa kontan fer 20 rakat. Enn realite, bann realite. To trouv zenes fer 20 rakat tarawi, se tou, hein? Pa fer. Mo dir bann la pa fer 20 rakat, bann piti la pa pou kapav tini. E mwa, komie pou fer? Mo dir li, fer wit rakat, fer lir Koran leze. Pa lir Koran, terminn Koran. Parski pa oblize sa terminn Koran. Fer li leze, bann zenes la pou asize pou ekoute. Ler fer sa dan masjid sa zour la, pandan sa Ramadan la, masjid defonse ziska dimoun fer lama lor leskalie. Zenes vinn, tou zenes dan Nanpay, vinn desann dan masjid kot mwa laba. To krwar ki bann la dir mwa? Ki dirizan masjid dir mwa? Mwa, ou fer masjid vinn bazar. Mo'nn gagn sa kalite koze la, mwa. Mo'nn gagn sa kalite koze la, mwa. E mo kit baz, mo ale, bann la dir, be, Badi la, ti kit baz mem, li, be, mo travay ar twa. Mo travay ar twa koumsa. Ki to le masjid vinn zis kat kolonn, masjid, zis de trwa dimoun pe fer namaz ladan, sa ki to le masjid vini zordi. Kot dan landrwa kot masjid inn mor, la, basti la inn mor. Pa pou nanye ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan to trouv masjid vinn enn plas kot pe fer dekorasion, savedir masjid inn vinn vaz a fler. Li dir, atann kiyamat pe vini. Twa, to pe panse, li pe koz sa gran kiyamat la, li, wi, atann gran kiyamat vini, me enn lot fason get kiksoz la. To sosiete malad. To sosiete malad. Si pa leve zordi la, mo pe dir twa. Mo pe get sa bann figir, sa bann zenes ki devan mwa la, la. Pa drol, mo eta dan de trwa bann lane. Mo fer dwa, se Allah protez zot tou ki la, se. Amin. Zot vinn la zordi, mo fer dwa ki Allah protez zot. Amin. Me selman mo per, mo per, mo eta. Personn, ki mwa ki pe koz ar twa, mo bann zanfan pa alabri, ki twa pe ekoute, personn so zanfan pa alabri. E kan bann zanfan, mo pe trouv bann dada, bann nana pe vinn kot mwa zordi. Ti zanfan rant dan ladrog. Nana kot inn ariv ler pou asize, pou repoze, pou gagn soukoun, pe plor larm disan. Pe plor larm disan, mo dir. Atansion, bann frer, pa kit zot landrwa koumsa mem. Ou donn lebien anpes so mal la, pa atann bann la. Bizin leve noumem. Bizin fer kiksoz. Mwa, mo pena bel resours, mwa. Mo'nn resi met enn ti madrasa debout. Rod, rod kontribision, dimoun met enn ti madrasa debout. Parski gagn pousier dan masjid. Gagn pousier, to krwar ki fer zanfan fer tro dezord dan masjid. Me si ena 250 zanfan, enn madrasa ki ena 200, lepok la zordi, madrasa pe ferme. Mwa, mo madrasa, kouma koumanse, ena pa ariv 250 zelev. Bann la tro boukou, tro boukou dezord, pa pe kapav. Fout deor. Li fout nou deor. Enn lekol kafir donn mwa plas pou fer madrasa. Lekol kafir, SSS Pailles, donn mwa plas pou fer madrasa. Mo pran bann zanfan, mo al laba. Dan zimnaz nou fer madrasa. Li kontigne. La, aster nou resi gagn de lakaz, nou pe resi amenn bann zanfan pe amenaz bann kaz. La osi difikilte la vini mem. La osi ena dimoun met, bann mizilman mem met baton dan larou ankor. Selman nou bizin manz ar li. Bizin leve. Enn lekip parmi zot bizin ansam. Met bann diferans de kote. Met bann zafer, koumadir, pou al lager, sepa to labarb pli long ki mo labarb. Met sa bann zafer la de kote. Pa so ler la, hein, pa so ler la. Parski ladrog la pa get jamaat. Kot mwa, mo pe dir twa, tou jamaat vini. Tou jamaat vini. Ladrog pa'nn get Sunna Jamaat, pa'nn get Tabligh Jamaat, pa'nn get Tawhid Jamaat, pa'nn get Salafi, pa'nn get nanye. Tou jamaat vini. Pa so ler pou al get sa bann kiksoz la, bann frer. Inn ler pou reazir e travay. Si to pa'nn resi fer nanye, to pa'nn resi sanz nanye, at least demin to kapav debout devan to Rab, to dir, mo'nn fer zefor ya. Mo'nn seye, me rezilta dan to lame. Sa ki mo kapav fer. Ok, bann frer. Jazakumullah khair. Mersi boukou zot ekout mwa atantivman. Hein, zoli lodians osi, mashallah. Allah protez zot e protez zot fami, protez zot bann zanfan, fer zot zanfan tini ferm lor semin drwat. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo pa ti kone ki pou ena otan dimoun, me bann madam vinn devan, e pa ena mikro zordi. Mo espere zot inn tann mwa bien. Me nou les bann misie sorti, nou les bann madam sorti avan par deryer, apre lerla bann misie sorti. Bann madam, zot kapav pas par deryer sorti.